Selamat datang di channel Toko Zippo News. Sekarang, kita akan unboxing Zippo Red Matte with Zippo logo. Di bagian tutupnya terdapat user manual. Zippo ini memiliki finishing red matte. Di bagian bawah, terdapat merek Zippo. Kode huruf di kiri menunjukkan bulan produksi, dan kode angka di kanan menunjukkan tahun produksi. Ini adalah tampilan dalamnya. Terima kasih. Jangan lupa beli Zippo dan aksesorisnya di tokozippo.com.